KSA Hamren Regional Committee pen ningkan ban katalonun surihini ra inkoresi asingkan kisung keboy kepho kido ana sonanta pawir de pen non kewangji surihini ra inkore hinia singkan ki rengdok rengni pen kado kawe araratum sitami dodun pame pen rengdok rengni dodun pamelonang pusi bangso ningkan ban katalon pon West Karbelong Kolonga Irrigation along KSA Ingnong Popen isi birda kimi ruara phan kabachini surihini na inkoraisi ki jutsi achiklo martijong ni phai thongkebra isi arni ningkan ban katalon ponde rapi Hamren Regional Committee chunbang prosonto ingti VP Kiridhon Phangcho AGS Hamson Teron lapen KSA along claim rapid abang phubang piatum pen chidongsi ningkan ban talon ponde rapi non kebangji surihini na inkora hinia sengkan ke messenger phan puthot kongjunbang Prosonto ingtipen surihini na inkora hinia sengkan aningkan kimia pharman kado kawe karbi ararphan hirjumi habi ponpen ingsamjin pen mai pachun pon lapen inglong pho kese Hamren Regional Committee VP Kiridhan Phangchopen isi birda kapachini dunke ningkan bandam tangan choklem chutam kisung ke boy kidona tum sidami non ke bangji surihini na inkora hinia sengkan bangke ning inthen adpen ke claim pon thujia phan ranang sengkan kimi ahirjumi hangpisi pichir ponno dongka mukampen dikanto terang Karbi Daily News Charlie Asok Hamren Regional Committee pen non kewangji 2022 ningkan kimi lapen rong ke kardom itu mahimpen kardom padirlo kardom itu Hamren Regional Committee adilo Charlie Asok pen dum sarkor karbiarat apajitane kiwangi sengkan tu 2022 ningkan tan mesen me adpen kisu itu anpen jog dun pen itu Charlie amo pen cenglo khawar hapat se tan cera kom dun thagi lapen mesen me adpen labang so sengkan ke papar dia phan itu arna mahin jumi hanglo lapen non ke bang ji rong ker long se tam itu arna mar ni jil jumi che hang lapen mesen pen labang so rong ker ke taloni phan sabi itu karbilo Charlie Asok pen sarkur karbiara phan arna mahin jumi hang kilo kardom